Вечар зоз нами през бависко, котри орґанизовало нєформалне здруженє Матковци, мал за циль же би ше млади зоз розличних националних заєднїцох упознали, повязали и дружели. Тот вечар реализовани през проєкт Локомотива, локална младежска инициятива зоз потримовку програми Опенс 2019. Ище скорей млади указали зацикавеносц за дружтвени бависка. У початку ше глєдали тоти класични дружтвени бависка, же чи маме шах, чи маме по сербски Човече, нє люти се, алє вец зме пришли на идею праве кед зме видзели конкурс Локомотиви, же би зме наисце збогацели наш асортиман дружтвених бавискох, хтори маме у Руским културним центру, та зме купели, односно вибрали таки бависка, хтори дакус, як да повем, богатши зоз змистом, креативни су, сучасни у, як да повем, у випатрунку. Думам же то цошка супер, цошка нове и же просто якшик здрави активносци за младих. Ище єден таки вечар будзе орґанизовани 21. новембра, а потим, по словох орґанизаторох, постаню традиция у Руским културним центре у Новим Саду.